Lačho dive, respektuane dikhavne. Šukar alen amenca ano amari rendoni emisija Ekipe. Ani angluni istorija ka dikhen sar ano Prizren, ano drom jetere tikni dinamika, e kompanija šrdingja o bukja vašo keripe e neve dromengo. Ini kaj dendilo lafi kaj o drom jetere ano Prizren ka šrdel ano naklo masiko bukja, pander na šrdime vašo lačharipe akale dromesko, o dizune vakerna kaj na džanena soske na šrdingje buti e kompanija, vaj na džanena so kergja e komuna Prizren vaš akava projekti. Amen siem, ajde keren ke alen, ama amen siem but lišale ke ovola ko drom. Ema but inglinola ke buti. A omo či jekh 5-6 masek već dendilo o haberi ke ka ovol. But pohari keren, kana mangen keren, kana mangen, na znam soske ke buti. Hem sar phende, či akate 3 metre ka ovol, but hari tao. Soske sa odola, soske sa odola, e čak e tene dola arabe, kana ola, demek, da jekh fesa, da jekh dola katar avna. Plus akate valjani te ovol nakhibe, aibe. Okej, mukle vaš biciklake, ama na znam kobar bicikliste tera amen. Me mislinava akija te ovol jekh fora, treba pobuvli te ovol, hem ne keren treba počabuke buti. Već amen sem ačhile kate o Roma, kaj siem ke phira panda ni čik. Sa ano gava tane asfaltija, koske sa, već amen sem ačhile. Soske na tera phiko mi, na znam so ke buti, ema me porezi pučinav. Sa obligime so hi vaš dizake amen pučina. Amen siem en angune ke pučina. Jekh čhigo de ovol, amen na ka pučina. E soske kerena jekh, amen ne te anglenav. Ema akate, ne mislinen či pobuvlo ne ovol akate o drom. Na jekh a 3 metre so ka hajgaraluk. Demek kerav, nani vak, te sine ke kerea, ker, stane insani. Na, na, muka jekh ani čik siem, amen sem seklile. Na tera ni daj, ni dat. Niko na vakarol vaš amenge. Amen tera insani ke vakarol. Po lesko lafi na, kabo ka phiro. Me da pekuptoja to, soske ov phiro kerol, vakarol, ama kabo ka therol. Hem na amen te mužina te vakara ništa oleske. Soske ov ka nakla te vakarol, valjani te dupsiol ke buti. Ema kabo ka therol takate, kabo ka thera amen takate. Me mislinav ka te ovol drom nakhibe hem aibe, na 3 metre, i treba pobuvli. Hem te ovol pobut, počabuko bukja te naklo. Počabuko bukja na oven, so ke. Okej, 5-6 masek ulo, pohari, pohari phire. Dikhava ano diza kerena, ke muken em posun. Teren intervencija. Demek, pindžaritpa ovola ke buti. A amen panda anguni fora, kocka na buljariol. O dujto fora buljariol kocka ano javer thana, trinto bičim. Panda keren buti, akate anguni fora ovol kocka, kaj 200 kusur khera siem akate Roma, minoritetija, kaj pučina porezija, kaj pučina sa čhigode. Amen da love. Amare love da i tane love. Amen siem akate 1982 beršesta. Me som kerdo kher akate, em ake 40 kusur berš nani man drom. A berš kotar februari eka bašlende te čhiven disa e cevja kola kedna o panja e dromenge. Po ačhilo buča gajre na keren buti. A on dende lafi či a berš valjani te duspion la ko drom, dosta gajre amare foše uškaren ano panja, ano čika, ano ko. Em o arabe rumiem, em nani man lačho jašamako. A katare amen pučina o kontributi amare ani komuna ke, eka či e komuna amenge karši nani žol. Ake te negliženca mi, dek čhode popharo te vakara našen amenda Romenda, sa o drom ano Prizreno i tane lešimo bile po duj fora keren ajni drom, amen uškara ano čika panda. Bašlenda te keren em ačhilo. Ačhilo o bučan, ake sar dikhena kate putarde e kanali, jekh metro, čhivde cevja kola kedna o panja dromengo sigurno. Em ačhilo buča, na keren gajre buti. Na džana so, kote problemi akate. A on denge lafi akava berš ka dopsina. A eka, on dende lafi, Em o budžeti ulavde a bešeske či te dospijel lake akava drom. Em nane baro drom, jekh 400-500 metri to, ema na džanav so ovol, na džanav. Ani javeri ge Komuna Prizren vakerela kaj e kompanija losardili vaš o keripe akale dromesko, thaj si sebepi o vakti vaj samaj odoleske našrdime e bukja. Për shkak se kohës, faktikisht operatori po punimet janë duke u zhvilluar, kështu që edhe ajo rrugë presim që shumë shpejt të funksionalizohet. Cila është sfida kryesore? Po kem pas pak, e kena një kontratë me hekurudhat, ku e kena një distancë prej 2 metrash, kështu që ajo ka qenë një prej sfidave, edhe disa uzurpime të cilën kanë qenë në anën e majtë të rrugës, e cila shkon prej rrethit Benafit në drejtim të Arbanës. Kjo ka qenë sfida kryesore. A do të përfundojë ajo rrugë në planin dinamik? Po, gjithsesi, gjithsesi, bile ne mendojmë se para planifikimeve tona të përfundojë. Jo, ajo kompetencë e jona, faktikisht edhe ka edhe niveli qendror ka ba një donacion në atë rrugë, po kryesisht është projekti joni i Komunës Prizren. E vetmja rrugë, po ma merr mendja në Kosovë, që o met pashtrume, na myti pluni, na myti bërlloki, na myti krejt, këta po kalojnë me kerre këtu, kur o ditë pazari, o ditë diçka, ne na s'mujmë as mi qit fëmijët, as smut, as kërkon hiç, qaq, që ka, domethonë, rruga e vetmja në Kosovë, dhe na jemi në Kosovë, si thonë ka herë. Duhet edhe me asi. Kjo ka met, ma merr mendja, që 22 vit, që 21 vit, jo më në qëtun, kjo rrugë që thot gropa, gropa, mashallah, masa ma keq, a pse për hir të minoritetit, për hir këtu, çdo minoritet ja kanë çu rrugën, çdo shqiptari, nëse serbi ja kanë çu rrugën, pa, pse janë Roma, pse jemi na, na pa marrë parasysh, jemi njëjtë. Si njerëz, si popull jemi një. Jo, më na për e vetmja rrugë na ka mbeti rruga ma qi krejt botës këtu. Që një muj e kanë asi, që i kanë lënë gropat, po shkojnë e po sharrojnë nëpër gropa. Po bjen fëmija në gropë e the komën. Na shka mi bo këtyne? Kuvendi komunal a ju ka zotu për... Kuvendi komunal ka thonë demek e krym, po 2 metra po ikin. Atje është rruga, as 3 metra s'është e gjonë, po vje puna, bllokohet krejt, as komsore s'ka më na met neve. 2 metra pishineve po ikin, 3 metra, as 3, as 2 e gjysë, 3 nuk është aty afër, na s'di çka do të bojmë na. S'di kuj mi anku, na vjeti ku më anku, unë bash vetë kom dhënë deklarat, ti a e kon atëherë ku i dhash deklaratën. Prap tash pe jap, i lutna të kryetarit komunës Totaj, që më na shtru sa ma shpejt, edhe më mujt më ikë edhe pak ma të tje. 1 metër bile me, ma shumë mos më ikë pishineve, më na lon rrugën e jonë. Kjo rrugë edhe pa rrugë jemi. Domethonë, as rrugë, as kurgjë kjo rrugë neve, nuk zia na mjafton, as na mjafton neve këtu. Edhe unë, shumë e ngushtë kjo, shumë. Biripkani organizacija Romani inicijativa Hak šrdela e kampanje e tema edukipe sinaktari vašo avutnipe, kote informingja e dadaljarjen vašo registripe e čhavorengo ani škola. E organizacija Romani inicijativa Hak si la pere edukipeske centri ani Kamenica thaj Gračanica. Numa e 1-to aprilestar šrdingje e kampanja vašo informipe e dadalarjengo, e resipea te keren registripe pere čhavorengo ani 1-to klasa pe vakti ano maj pašutne škole. Ma i kampanja, o čhave save valjani te upišinen pes ano predškolski ustanova, thaj ano prvi razred. I Romani inicijativa Hak počmisaj kato 1-vo aprili. Kato 1-vo aprili amen kerdzam disave aktivnostja, save kerna pes, kaj treba te vas o svesti ko roditelja, te motivišija se čhaven, em adžajek spoj keras e školasa, e roditeljenca em e čhavenca, sar bi o uspehi amare Romengo vazdasa za jekh pobaro niveli. Amen, kaj amare aktivnostja, već, ake dejam sar ano dujto masek, jer i kampanja trajla duj masek, a o upisi trajla kato 1-vo aprili dži ko 31-vo maj. Em, šaj te vakerav, akanaske amari objektiva savi sine amen, em o amaro cilji, amen već ispunizam les. Sine amen sastankoja e roditeljenca, sine amen sastankoja e školenca. But aktivnostja sine kato baro značaj, jer sine dosta roditelja kaj na džanas so valjala te preduzmizen sar bi upišinas pe čhavoren ano školes. Tako da amen informišizam len, em djam len tačna podatke savi bi valjanas te keren, te te bi upišinas pe čhaven ano školes. Barilo hari o stres, kana vakera ko dadalarija kaj te registrinen e čhaven maj anglal, na ko 1 septembri, sar so sine maj anglal, ko angluno dive školako. Barilo kada o svest hari, isi tumen broj kaj počmizden te registri? Šaj te vakerav kato kova berš amen počmizam već te kera asaki kampanja te vazdas o svesti ko roditelja. Šaj te vakerav kaka berš već o roditelja već amen adžarde sas amen, jer džana kaj amen bavijas amen kakale kampanjasa, i adžarde o informacije amendar. Šaj te vakerav kaj ko određeno vreme, kato 1 aprili dži ko 31 maj, o roditelja upišina sa ko vakti pe čhaven. Amen svesna sijam kadaleske kaj anglal kada svako čhavo va upišila pes ki škola, ali kada si upišila pes, ja palo vakti kana palo 1 septembri, ili ko 1 septembri kana već valjazna te počmiznen ki škola. Šaj te vakerasa kaj kada ačhilo pala amende, em akanaske savore upišina e čhaven ko određeno vreme. O čhavore sine len šajipe te keren ververutne aktivitetija sar vizita ano mahale, vaš o informipe, vizite ani škola thaj vizita ano edukipaske centrija, kote pe avutnipe ka oven kotor akala čhavore. Pa sar uvek, ake but berša kerava koordinatore ano edukipe, koordinatore ano edukipe, koordinatore purandinum odoleja, apo ake akana kerava buti ki jekh nevi organizacija, savi isi la programija vašo edukipe e čhavengero, romane čhavengero, kaj phravđa duj edukativne centrija. Me sijum koordinatori adale centrenge, hem kerava buti, hem mislinava ki implementacija akale programengere ano sol duj centrija. Jekh centri isi amen ano edukativno centru neformalno i tano, ano Preoce, gav Preoce, akate ki opština Gračanica, dok o dujto centri i tani ano opština Kamenica, ko than Berivojce. Akala si tane adala duj centrija, kaj mučina pe te sprovodina akala programija vašo amare čhave, lengo edukipe, kaj te uspinena on te haljona o programija ano škole, kaj džana sine on te oven ki albansko čhib ili srbijansko čhib. A amare čhave akana džana ko sol duj centrija ano srbijansko čhib, ali amari objektiva valjani te ovel či on te haljaren adava programi, se te na haljona adava programi, on našti oven, ovol jekh ažutipe javer nane len, našti oven len jekh budućnost po anglal te džan. Amen dinđa amen ažutipe o ministarstvo ko plani hem programi, a da te adava plan programi kerde o duj organizacije, kupatne e ministrija vašo edukipe, adava sine i organizacija Vora e Terez de Homs, hem i ministrija vašo edukipe, kerde adava programi, hem akana amenge but pokola, bešenca tu kerava ani praksa, dikhav kaj avdivesutne programija i tane but pokola, kana isi tu spremno programi te kerel pe. So šaj te vakeren anglo tumari organizacija, so keren momentalno akate ani Gračanica, thaj ano aver thana? Pa i Romani inicijativa Hak kato 2019-to berš počmisaj aktivno te bavinel pes sa obrazovanje. Amen savore džanasa kaj amende ki romani zajednica obrazovanje si jekh kato harica pobare problemija, va si hem avera problemija, sar so si o zapošljenje, si o stanovanje, sa avera problemija, ali obrazovanje si o ključos amenge savo putrela sa amare mudara. Bi obrazovanjesko amen nigde na sijam. Ali šaj te vakerav kato 2019-to berš, o svesti ko roditelja barilo, o svest ko čhavore barilo, hem so si najbitnije i matično škola dičhas kaj o Roma si ozbiljna, kaj svatizna ozbiljno obrazovanje, em onda dodatno trudizna pes te pomožina amare čhavorenge sar bi on ovnas ko korakos avere zajednicenca save džana kadaja školes. Pašo Preoce, amen si amen hem ani Kamenica dža centri, savo si amen 40 čhave, isto si kada ko paralelno sistemi, znači, o problemija si, te vakerava ani suština, svuda ista. Jekh kato najbare problemija si o zapošljenje. Hem šaj te vakerav kana avlo dži ko integracija kana avela te desijel pes integracija ko maškar o gadže ili hem o Roma ili o Roma hem o gerale, otkar avela jekh razilaženje, soske avela razilaženje, recimo ako si jekh romano ili gadžikano čhavo čisto, dok o romano džala melalo, onda otkar jekh avela jekh vrsta razilaženje, kaj na čitavel potpuno lačhi integracija. Koleske, kada nane dži amende, kada si pitanje savo treba te pozabavinen pes harica akala institucije ili o lokalna vlastija, trebalo bi te barel pes o broj e Romengo te uključinen pes ano institucije, ko zapošljenje, a ako nastavila pes ano ko nivo, o Roma ipak ka ačhon isto sar so bavina pes dži avdis, ipak adala si buca save kerena ja ano javna komunalna preduzeće, ili pak džana ano te bavinen pes te kiden kala sekundarna sirovines, kada si Romengro životo sakanaske. Međutim, te bi promenija sas amen kada, i Roma inicijativa Hak si la po cili. A te bajras o broj e studentjengo, te bajras o svest ko roditelja te na len pere čhavoren kana već stignizna, kana završizna o osnovno obrazovanje ili srednje obrazovanje, te len len te čhiven te keren ano privatna buca ili te džan lenca te kiden kala sekundarna sirovinas. Me mislinava kaj si kidise čhavengro than ko klupes, treba te upišinen pes ko fakultetija, em so si najbitnije, ko amen save živija sa ko gadžikane gava, si amen em kala povlastices, kaj šaj te birija sa kaj god mangasa, savo god mangasa fakulteti. Ipak ani Gračanica si amen duj fakultetija, si amen ekonomsko, si amen poljoprivredno, doduše ani Mitrovica, em kada severni deo si verovatno sa o fakultetija, ali problemi si kaj amare Roma, kaj ipak kada si sa troškoja, treba te putujzen, a amare Roma kada nane len kada mogućnost te priuštizen peske, i ki dijal kaj šaj te vakerav ko palune trin berš, o amare Roma pojačisalo broj o čhave save završizna o srednja školes, em save upišizna o fakulteti. Dži akana hine amen lačhe uspehija, sar me kana počminđam akine tada, anglo 15 berš, o problemi sine ano kvantiteti, ano kvantiteti se džana kaj romane čhave na džana ano i škola, hem hine problemi te kere motivacija, te džan hem o čhija ano škola, hinam svedokija avdive, šahidija kaj but romane čhave džana ano škola, kana ana kala duj centri, amen i, me prvo puti akava berš kerav buti, hem nane amen nijekh čhavo savo mukhlja i škola. Nane amen čhavo savo na upisinđa pe ano prvi razred ili predškolsko, akava i but šukar, ali nikad našti ova zadovoljne ana kala amare programa, soske amen uspinđam te džan o kvantiteti, akana valjani dujti etapa, već ale o berša, ake duj trin berš me phenav valjani te ulja ani suština, te kera ano kvaliteti. Či o amare čhave te oven pobare uspehija, em ana adava soske te na, amen hinam ani pozicija kana, ano jekh periodi kaj valjani te kera kreacija, te ovel amen amaro intelekt, te kera amare kuadrija. Džana kaj nane amen kuadrija. Akava i diso kratko so mangljum te vakerav, ačhala amari buti, me sar koordinatori, hem akija ekipa, amaro direktori, akate i administracija, o finansie. Edukipaske centri ani Gračanica taj Kamenica, kola phiravla e biraipkani organizacija Romani inicijativa Hak, a žutingjona kotar e ministrija vašo edukipe, kola prekal jekh procesi kerde institucionalizipe, licencipe thaj pendžaripe edukipaske centrengo, ano nesave thana ani Kosova. Ane Prištinaki Nacionaluni biblioteka dikhedili diskutipasko paneli vašo Holokaust, mamujo Roma taj Sintija, organizime kotar e biripkani organizacija Voice of Raja. Pe 19-to maje, biripkani organizacija Voice of Raja ani Prištinaki Nacionalni biblioteka adikergja diskutipasko paneli vašo Holokausti, mamuj o Roma thaj Sintija ani Evropa thaj ratoriguno Balkani, sar kaj o Holokausti ano kosovako niveli. Sar kaj džana savore, amen putram i ekspozita vašo Holokaust, kaj mangasa te upoznajzas sa e manušen, ačhal so desisajlo ko Drugi svetski rat kana desisajlo, i mangasa, osim kada, kaj manđam te anas dosta informacije te e Romenge te džanen, na samo e Romenge, te džanen savore so desisajlo, amen manđam te keras hem neko panelija, kaj ka lafizel pe so poviše katro dešavanje save desisajle e Romenge ko Drugi svetski rat. Sar manđam te keras kaka, manđam te anas ekspertija kola džana but lačhes ki akaja tema, si amenge o Edis Galjuši, kova džanela i tema but lačhes, hem keras dosta monodrames, hem keras dosta neko analizes katro Holokaust. Osim ov si i Vjolca Krasnići, koja si tani profesorka ano Univerziteti e Prištinako, kaj oj keras, but keras rodjaripe ačhal e holokaustiske hem e Romenge, lakiri buci avdise akarin te informišizel amen so poviše so desisajlo e Romenge ki Kosova. Hem dali sine holokausti amende, dali o nazistija sine kadala kola kidle e Romen amende, hem dal si len haj statistikes kadaleske. Osim i Vjolca, ka ovel amen, isto si amen o Milovan Pisari, kova si tano profesori ano Beograd, kova isto keras but rodjaripe ačhal o holokaust, hem ov ka lafizel amenge poviše ko niveli e balkanisko, hem ka informišizel amen so poviše, kaj te džanas, hem kadaja amari informacija savi ka uspizas te las, te delizas la averenge, hem ki khal te pendžas o holokausti e Romenge. Isi but mahatno soske kedisalem avdive, thaj najskera e organizacija ke Voice of Roma, Ashkali and Egyptians, kaj si manuša kola šrdinde jekh inicijativa, vaš soske o Roma generaliteteja na džanena but, to se džanena but hari. E sebepestar kaj te vazdingjol o godinipe e Romengo, phanglo e ovipeja kova ulo beršenca pedral o Roma, organizisale akala but mahatne aktivitetja. Jekh harno rezime odolesko soske si mahatno akava, thaj soske si mahatni akaja inicijativa, si kaj sar e romani populacija maj angli lepi avedikhipe ani Kosova, kaj sine amen jekh maripe, thaj sakova nevo maripe kerela kaj o sasavo naklo maripe amen te bistera. Numa džanipe o mahatnipe e gendosko, e mule muršengo, mule Romengo, ko nakle maripja, ovena sakote ani lumija mahatne inicijative kaj te peljargjol pe godi, so thaj sar o romano rat ačhilo dživdo, odoleske akava si jekh e aktivitetendar kaj ovela ano kuadri e peljaripasko pe godi e sa kontributesko kova dendilo kotaro korkore Roma, kotaro romano rat, kaj e romani čhib, e romani populacija, avdive te ačhol dživdi. Por ekziston një heshtje e madhe që Holokausti është prezent në çdo familje rome, së paku këtë e shohim nga burimet e historisë gojore edhe nga tekste tjera, e cila nuk flitet, por që frika edhe ideja e asaj se çfarë ka ndodhur në Luftën e Dytë Botërore është aq e trishtë, saqë njerëzit e kanë shumë ma lehtë me injoru si një përvojë të tyre historike, edhe për këtë arsye ekziston kjo heshtje e cila është jashtëzakonisht e thellë, e fuqishme edhe është vështirë, për arsye se trauma e saj është jashtëzakonisht e madhe. Domethënë, Holokausti ose përvoja e persekutimi i romëve gjatë Luftës së Dytë Botërore ka mbet kryesisht jashtë historisë së Luftës së Dytë Botërore, edhe po ashtu jashtë çfarëdo sistemi të mbajtjes mend, të kujtesës, të memorializimit. Mirëpo sot, për shembull, ky event edhe disa prej eventeve tjera, të cilat kërkojnë njohjen e Ditës Ndërkombëtare të Holokaustit, 2 gushtin, e bëjnë po ashtu prezente në hapësirën publike nevojën për me diskutu, për me njoft këtë tragjedi edhe këtë persekutim të romëve. Ekziston një, përveç heshtjes, një amnezion, kështu që Holokausti i romëve nuk reprezenton një pjesë të rëndësishme të diskursit publik, po ashtu të arsimit, kurikulës, të institucioneve publike, por po ashtu edhe të mediave. Rrallë, një herë në vit, dy herë në vit, mundesh me pa një tekst që i referohet Holokaustit ndaj romëve, por nuk është diçka e cila vazhdimisht sillet në vëmendje, edhe sidomos nuk ndërlidhet me pozitën e pavolitshme edhe me dallimet strukturore me cilat romët jetojnë sot, jo vetëm në Kosovë, por ma gjerë në Ballkan edhe në Evropën juglindore. paragjykimet për Rom vazhdojnë me mbet, se ekziston diskriminimi në punësim, në strehim, në arsim, në shëndet, në shërbime sociale, edhe po ashtu shpesh herë pse ekziston dhuna fizike e drejtpërdrejtë ndaj komunitetit rom. Me ardhjen time në Kosovë, pas studimeve në Lituani, po edhe në Zagreb, në Kroaci, menjëherë kam fillu me pak me qortu prindrit tem, kryesisht babin, meqë ka qenë arsimtar. Dhe pyetja që unë ja kam bo babit është, a din diçka për këtë periudhë? Përgjigja ka qenë po, di pak. Edhe unë shumë jam frustru me këtë fjalën pak. Qysh si bën që një njeri i cili ka punuar në arsim me vite të tana, një njeri i cili unë në sytë e mi e kam konsideru shumë i informuar dhe duhet me ditë gjithçka, ndoshta pikën më kryesore të ekzistencës së romëve nuk e ka ditë. Edhe kjo më ka bo goxha të jem i frustruar, i hidhruar dhe pastaj kemi filluar një debat të madh me babin, po edhe me gjithë komunitetin, se pse për këtë çështje nuk flitet. Me gjithë hulumtimet e mia, nuk krahasohen me ato të profesoreshës dhe të profesorit Visari, por gjithsesi unë menjëherë kam fillu të bëj hulumtime të tavolinës dhe të informohem pak më shumë se çfarë në fakt ka ndodhur. I tako i Romi, dakle, romska populacija, u suštini romski narod je stigao iz Indije. Otprilike ovdje vidite, otprilike kada, gde. Dakle, vi vidite da su stigli u celu Evropu, pa nastavili i za Ameriku. To znači, to jeste jako bitno, dakle, za sve nas, jer tu se vidi kako romsko stanovništvo, romski narod je sastavni deo evropske kulture i evropske civilizacije oduvek, odnosno sve pre 700, 800 godina. I to je nešto što se, nažalost, danas zaboravlja, odnosno svi neromi ne gledaju na to, na taj podatak, na taj način. Možemo dalje. Kad je Kraljevina Jugoslavija, ta velika država koja je nastala 18. godine, ono što sam rekao, ovde se ne vide uniforme, ne vidi se policija. Nije, mi smo navikli kad mislimo na istrebljenja, na progone, da vidimo samo, jel, puške i to se ne dešava samo na taj način. To se dešava jer učestvuju svi razni državni aparati, učestvuju intelektualci, učestvuje nauka. Dakle, učestvuju mnogi ljudi u tome. Idemo dalje. Ovo je slika tog logora u Marzahnu u Berlinu, kao što sam rekao. Nakon toga dešavalo se na lokalnom nivou određeni napadi na romsku populaciju, ali 42. godine, maja 42. godine, ustaške vlasti doneli su odluku, sledeću odluku. Kad vidite, ima tu vrlo birokratski jezik, ali to znači uništenje celokupnog romskog naroda na tim teritorijama. Što znači? Znači da je sela, čitava sela su uništena, čitave porodice su uništene, familije, svi su nestali u Jasenovcu. NDH, Nezavisne države Hrvatske, dolazili svaki dan plombirani vagoni sa vlakovi, sa ciganima, cigankama i njihovom decom. Po 10 vagona stizalo bi na jasenovačku stanicu. To su vozovi sa, razumete, koji dovedu čitavo jedno selo, dva sela, svi ljudi tu su dovedeni i ubijeni. Me t'i parë gjithë këto mangësi, atëherë si një i ri i cili i përkas gjeneratës së re rome që përveç fushave të studimit që ne i kemi, jemi duke kontribuar edhe në këtë çështje për të cilën ndoshta nuk jemi të thirrur me letër, por sidoqoftë jemi të thirrur me emocion. Dhe intelektualët e rinj apo aktivistët e rinj rom janë duke u aktivizuar që ta ngrisin vetëdijen e popullatës mbi këtë çështje. Dhe unë si një njeri që kam pas përvojë amatore në, edhe ende kam përvojë amatore në teatër, ulem dhe gjatë studimeve e shënoj dhe e shkruaj një monodramë e cila e trajton jetën e delltanit brenda kampit të përqendrimit. Po i rikthehem shkurtimisht silabusit, vetëm për me ardhë te përfundimi se pse pikërisht delltani dhe pse ky tregim. Çështja e delltanit, që në fakt delltan në romisht do të thotë vendi i Zotit. Edhe me qëllim e kam zgjedh këtë emër sepse Arsyeja e dëbimit, arsyeja e mos dëshirës së romëve është pikërisht kjo, ju s'keni vend këtu. Edhe këto histori gojore të komunitetit rom na tregojnë për përvojat e vërteta, njëmendta të komunitetit rom, për arsye se nuk mund t'i gjejmë në arkiva, nuk mund t'i gjejmë në tekste, nuk mund t'i gjejmë askund, edhe po ashtu që hulumtimi mbi to mungon. Për shembull, do t'i lexoj disa citime të historive gojore të mbijetuarve të Holokaustit. Në Kosovë, për shembull, një rom thot kështu, po citoj: para luftës, nënkupton para luftës dytë botërore, romët kanë jetu në një jetesë shumë, shumë, shumë të varfër. Ne ishim sllav për serbët dhe shqiptarët. Kur erdhën gjermanët, ne ishim sllav edhe për ata. Do të thonë, mënyrat e shtypjes edhe të dhunës kanë ardhur nga anë të ndryshme. Një rom tjetër shprehet, thotë, gjatë luftës ne kemi vujt shumë nga uria. Babai im ka punu tërë ditën për një copë bukë. Va, i ekspozita si buterzi već ake dujto kurko, em rezultati save resasa si tane kadala save amen i očekujzasa da te resas len. Si amen but manuša kola avena te vizitinen i ekspozita, hem but manuša kola interesizna pes te džanen so poviše e Romenge, soske kana lafizla pes katro Holokaust, leperna pes uvek o Jevreja, hem kana valjazla te leperzon o Roma, vakerla pes hem neko avera, hem ko si kadala avera, amen mangas te podelizas kakja informacija. Si amen dosta manuša zainteresovano, si amen dosta grupes kola interesizna pes te aven. Hem ki dijala amen resasa te podelizas kakja informacija, sa dži dok si ani Priština. Normalno, sar kaj džana hem but manuša, amen mangas hem i ekspozita te ingalas la hem ano Prizren, kaj ka ovel isto ki dijal ka anas manušen, ka čhingadas institucije, školes, kadala kaj mangna te studirizen istorija, te aven te džanen poviše, hem kana ka lafizla pes katro Holokaust te leperzon i o Roma. Sine tumen eksperienca te šunen e manušen kaj ale kobor džanen vašo romane viktime, thaj vašo Holokaust? Jekh kato glavno pitanje sa o pučna amen kana avna ani ekspozita si dali desisalo čačes hem e Romenge o Holokaust, kada pitanje kerela amen amen te keras panda poviše ke kakja buci, sebepi kaj but manuša nane informisano kadaleske. Hem stalno pučna amen kobor Roma sine, sar kaj si ani ekspozita pišizla kaj 500 hiljades Roma sine tane mudarde ko Holokaust. I amenge kada si jekh dosta baro brojos, i kada brojos amen mangasa te džanjol amenge, sebepi kaj sar so avera cidle an kaka vreme, cidle i o Roma i kada valjazla te pendžarzol. I kakja informacija amen pokušizasa sa e manušenge te vakeras kaj i o Roma sine i pal kada ono informišizna pes poviše hem lafizna i avera i proširizna informacija. Adžaren katari minister edukipeski, ja hem katari profesorica, te keren maj but hem ano fakulteti, hem ano škole, phangla kaja tema. Amen bičhalđam but zahtevja institucijenge kaj te lafizla pes katro Holokaust andro školes, andro univerzitetja, organizacije isto te kiden pes isto i te aven ki ekspozita hem te lafizen on korkori kadalestar. Kaka masek sar so otkad putram kaka ekspozita, amen mangasa te ovel jekh glavno tema koja lafizla pes e Romende. Hem bute thanende uspizam hem te informišizas e manušen, hem uspizam te ovel tema o Holokaust. Akava diskutipesko paneli ulo ano ramje ekspozitako vašo Holokausti, kote organizingja e organizacija Voice of Raje, thaj si e thanipea ano lapidariumi e Kosovake Nacionalne muzejeske dži pe 30-to maj. Thaj palo akava ka nakhel vašo duj kurke, ano masek juni ani diz Prizren. Thaj palo akava ekspozita ka nakhel i ani Albanija. Ko Roma ano Prizren maškaro feste kola sine festingjona sine o Herdelezi thaj i Hedenebiri. Numa i sar festingjona ano disuno vakti ka dikha istorija pe nakhipe. O masek maj vašo Prizrenoske Roma sine masek vašo festipe vaj hramipe e Herdelezesko, thaj Hedenebiresko, vaj pendžardo sar dive e Bajrakosko. Berša maj angle, akala feste hramisale ano baro kotor lejpe Romengo, sar ani Terzi Mahala, a jekh ine ani pašutni tyrba ano Prizren, thaj javer ritualija ano javer thana, kola ule pe 6 maji vašo Herdelezi, thaj pe 22 maji vašo Bajrakosko dive. Numaj prekalo 100 Nevruz cana, akala feste, dive po dive si maj tikno festipe ano akala divesa, ko Roma ano Prizren. Pišin šoven gova, a dive kava pa kateke kaj sijam. Akala ston sa grobja si ton. Si amare mule da kateke. Loke te mo lengi phu, sa kota o džinirti si ton. Onda sine sakana amen, amen dak moda sakana on. Amare Roma. Kana amna sine kateke. Nani so dikhea sine kateke. Mangea Gilana, mangea Priština, mangea Đakova. Bitivea o narodi sine kateke. Mangea Roma, mangea Korhaja, mangea Torbešja. Razno mileti sine kateke. Hanka dive po dive našagjola. Pogotovo Romengo našagjola. Se o Roma kana avna sine kateke, beša sine 16 dive. Hem sine ole poro nerzi, čhudo pi tyrba po Karabaši, gelo pi dea džuli, po dea javer, kala kateke, bešte 16 dive. Kateke sine kala ringe špilja, bitivea o narodi sine. Palo harpi. Našavdile i sajne. Gele avrijal, but džene, ulavdile grupe, grupe, ulicija. Nane kaj hanka kateke skana piši ke ovla sine, kateke ovela hari, hanka ano parki kedingona i sajne. Dosta nikolo o narodi, amen, skana Roma, hanka nani ke ova ka boka. Uprege koto sportski centar, dođe da si kedingona i sajna. Na umna skana piši kaj karašingona sine, kadi sine da primer to beša, kerna sine plivanja. Sine amare goća, kaj phenena o davulja, o zurne. Pa so phra baro lačipi sine. Hanka o dragaši da kerena, na fulena kateke. A piši sa bi sine jekh simim. Na sine amen mržnja, sine amen kamibe, sine amen malja, ano fabrike kaj sijam kerde. Skana me kingom Kosova Trans. Kana sim alo kateke, sim dikho me male, sim dikho ma malina, me kojšijen, okova dino ma je pivo, dova dino ma je sok, dova dino ma je dondruma, kaj ka sijam giričime. Kate kana sijam bešte 16 dive, sijam gele khere, kana sijam gele khere, so dikhe bitivea mala thala sine jak, de arat. Soske? Bešna sine. Kana bešna sine ni mahala, sakova kher, sakova kojšija, kerdo hajlija, gulija, derizilenge, pilo jekh kavea, pilo jekh sok, jekh muhabeti kerde, sine ole baro kamibe. Hanka palo harpi, nane ačhilo, nane ačhilo mo phral. Phenena kaj kera širki. Akava nane ole muslimana kova ništa, muslimanja, džanela kaj sijam muslimanja, akava sine jekh tradicija, jekh tradicija Romengi. Ino dizune mothavna sar festisale akala divesa maj angle, thaj sar festingjona akana. Amare romane dive, Hederleze, na primer, sijam slavime sako dive, sakova beš, kalabaluko sine, na sine kaj ka sakana kava beš, pojtra, pojtra, bistarna pere dive, bistarna pere slave so phenena o gavla. A but džene vakarna dova i to, na primer, ko slavinela, ko kerela nešto, dali phenena soj gadžikano dive, dova nane gadžikano dive, dova i to sakasko dive, a pobudar i to amaro dive, romano dive. Amen mora sijam, na sijam mora, nego te mothava amare čhavenge, amare maksemenge soj, kaj amaro dive i to Hederlezi, nane jave kasko, manla pe sakova beš, ili hanka so nikelo o bajrako, to dova romano dive, odova da manla pe, akala sa bistarna sa nakhena jave dineste, jave koleste, ama amare Romenge soj, na primer, angle nakhena sine ani Sezija da isto. Ama ani Sezija, Cidisale o Roma, se Ani to čila da nakhena. Ani to čila po, ani to čila do beš po beš nakhena sine, posle o Pitulba nikona e derezi sine, kalabaluko kerna sine nijeti, piljavja, a so nešto habaske, dena sine poklonina insanenge, dena kova kate tharna jak, beša sine celo rat, gilava, khela, muzika. Sakana te ovel nevo beš, a eka. Pošukar e nevo beš, esta, dova i to romano nevo beš dati. Aha. Kova kaj džanela, kova kaj nevi generacija džanena samo disko, bistarena sa. A na mora se ante bistara, amen sijam Roma. Amaro dive dova i to. Nuk ka lidhje me fe, shkurt. Me tradicion. Kjo nuk ka lidhje me fe. Na nuk po festojmë me fe. Që kjo ditë nuk ka lidhje me fe. Se romtë tonë veç që u kon muhabeti, që kanë hek keq një vakt, e ka thënë, ku me festu këtë ditë në qoftë se dalin në pranverë. Në qoftë se dalin në pranverë, ku me festu këtë ditë. Pse babat tona kanë hek keq, ku me vesh fëmijën tënd, çka do me thënë nuk është e keq. Edhe ku me dalin në gjelbërim atë ditë. Edhe ku me pre një kinq. E në fund fundit, edhe zjarmin, do me thënë, ku me nxjerr jashtë. Na s'kemi lidhje kurgjo me fe. Po tash, në atë kohë, kur e kem bo na qat fest, secila fe që u kon, do me thënë, muslimanizmi, katolikizmi, këta shkijet, anekni, atë ditë e kanë propozu me festu këtë ditë. Pse? Ne romtë jemi, kem bo shyret në atë kohë. Për me përfitu secila fe, për me përfitu secila fe, dhe me pru ka ona vet, ata atë ditë e kanë bo. E ma romtë s'kanë ditë, do me thënë, Gjurgje, na kemi respektu secilën fe. Po. Edhe Gjurgjevdanin, edhe Gjergjin, edhe Hederlezin, edhe Karabashin. Demek neve s'na ka interesu, neve na ka interesu me festu qat ditë që baba jon na kalon këtë ditë. Me ava kote familija Cana. Moro babo sine Hadži Šehetemi, o vladangja kea mahala, znači me kea šte Terzi mahala, pa Modat, pa dola familijate me ava. Me sim še Nevruzi, te mothava tera Karabašeski te mothava. Akava bar kate kaj si tu, akava čhilo jekh nišani. Pišna amare Roma, kaj nakhle dujneja, onda sine sa kana amen. O Koreja kana sine o harpi, o kate ki khuvdilo, hem kate ulo šehiti o. A kate sine Dželilesko kher, hem Hydasko kher. Amare phure de kerde pa sa kovašluko kerde buti. Kana kerde kovašluko, o khuvla ono suno. Kana khuvla ono suno, khuvla ke Koreske, o sine to hapsi doživotno, o sto, oda sto prizanesko. Sine ole jekh lišani kate kore. But sine ole kive te hal, halva de afora, hem tatis kana, tato maro. Ine nakhla dlake phalna, aj sum bo khalilo. Au, kana dela do maro, de halva, o čhavo džanela, kaj isto but meraklija tati halva hem tato maro. O so kela phan teka, nak teka, nak sa dela dole čhaves. Kana dela nota, o phalna mi daj, phalna ti daj, kea ti ke but sastive phengja, but phengja. A kea halva, hem akava maro phalna, dengja tu oj. A, phalna, anka harpe kava, kova me sum kate ke dži po meribe. Phalna me te nikala tu phalna kata phalna, te nakhe ani Terzi mahala. Phalna me naj nikala, phalna me sum doživotno hapsi. Phalna me nikala tu phalna. Te nakhe ani mahala, phalna Terzi mahala, phalna, te nakhe ke khereste phalna, to si ke pia na mukna mar hati, kerna buti phalna, pe damande, kerna kovašluko. Phalna tamam phalna. Ka da nikalole mi bariš, ka nikalole, avla kala mahala. Ani Terzi mahala. Kate amare Roma kerena buti. Kana kerde buti, normalno dolen selami. A dengja olen selami, kala phan, koja, koja, daj mušterija. Telo, daj nalča, daj reza, daj kova. Phan, Mange kajka, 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 thoma istorija mothavela. Ine amare Roma nane andraime po leste. Ama akava hovavela. Onda nane džande soj kateke. I khula doleskoro suno, khula doleskoro suno, khula doleskoro suno. Amare kala pure majstorja kaj sine, loki te mo lenge phuv, phena be čhave, a dikh tum suno, kova phena dikh tum suno, phena ka dikharom o baba. Kana putarna, baš kote kaj kerena buti po leste, andre ki sine dola. Kana putarna, kana dikhena bi TV isani. Kodi tingano le, da ja phra sine o grobe kateke. Pa tingara ole ekja, pa kana ingarno le, parno le ekja, kena leske zidajnena, kerena, kola, hem čhuna sasrejna. Kana čhuna o sasrejna, o sasrejna tu ušte te čoren. Dola pendžere kaj si ole, čidim. Po pa khuva suno phena ja, ka keren dola kola phena čorde manda phena o sasrejna phena. Ja ka džikara tumen. So kena amare Roma, pa kena dola sasrejna. Hem dan danas ačhola kajka. Anga samo sine nišani kateke, akava bar, andre ki sine to normalno, kaj dola sine abdesti, kola sa. Znači, kajka, rakija istorija. Akala aljam dži ko agor panda jekh emisija ko Jekhipe, dži avuno savatono dive pe dikhipe.